Kózdiń jawın alıp turar sen toqıǵan kók kóylek. Sıldır-sıldır sáwkeleńiz ses shıǵarar erkelep. Zer gewishiń sılp-sılp eter mánzilińe jetelep. Kiymeshegiń kózdi tartar, qara maǵan mında dep. Sırlı jegdeń jelbireydi, tek yarǵa sen ımla dep. Bárekella, balam, baxıtlı bolǵaysań. Áwmiyin. Jeńge, bereket tabıń. Bekeshińiz benen bir ushırastırıń. Yaqshı ma, jeńge? Jalınıp sorayman. Bir márte tillesip qalayın. Yaqshı ma, jeńge? Bereket tapqaysız. Sizden jalınıp sorayman. Ótinish, jeńge. Yaqshı ma, bir márte tillesip qalayın. Yaq, yaq. Hásseniy. Bárekella, bárekella, balam, bárekella. Baxıtlı bolǵaysań. Áwmiyin. Sálemet. Kóp jasa, balam. Ómir-ayaqlarıń uzaq bolsın. Baxıtlı bolarsań. Bárekella, bárekella. Saw júrseń be? Botaǵúl, saw júrseń be? Aman, aman-esen. Aw, Aybiykesh, qalaysań? Kúyew bala saw júr me? Aw, kelin, saw júrseń be? Qurdas, ana kelin kóylektiń jarasıwına qara. Baxıtlı bolsın.